Dod i adnabod Llinos Mary Jones, Lywydd Rhanbarth Glyn Maelor. Pan gefais i'r gwahoddiad i gyfrannu i'r golofn arbennig yma, y peth cyntaf ddaeth i'n meddwl oedd, pwy fydd eisiau darllen amdana i? Does gen i ddim byd diddorol i'w ddeud, bod gen i lawer i'w ddeud am lawer o ddim. Lodes fech o Sir Drefaldwyn ydw i'n wreiddiol, o bentre Llanerfil. Cefais fy magu ar fferm ar waelod cwm Nant yr Eira. Doedd gen i ddim diddordeb mewn gweithio allan ar y fferm. Ddim yn hoffi beiddi nwylo, mae'n debyg. Mynychais yr ysgol gynradd leol ac ymlaen i'r ysgol uwchradd yn Llanfer Caerenion. A dyna'r tro cyntaf i mi glywed plant yn siarad Saesneg efo'i gilydd. Oddi yno is ymlaen i'r coleg normal y Mangor, a threulio 2 blynedd hapus yn y fforddi i fod yn athrawes, a dod o dan ddylanwad darlithwyr arbennig iawn. Dychwelais yn ôl i'r coleg yn rhan amser rai blynyddoedd yn ddiweddarach, a llwyddo i ennill gradd dosbarth cyntaf mewn addysg tra roeddwn yn dysgu'n llawn amser. Yn ysgol gynradd Llanfyllin y dechreuais ar fy ngyrfa fel athrawes, a hynny 100 mlynedd yn ôl bellach. Ar ôl 9 mlynedd o addysgu, cefais fy pwyntio yn bennaeth ar ysgol gynradd Gwyddelwern ger Corwen, a symud i fyw i'r pentre maes o law, ac yno rydw i'n parhau i fyw. Yn dilyn 2 mlynedd ar 10 hapus, fe'm hapwyntiwyd yn bennaeth ar ysgol Gymraeg yr Wyddgrug, ac yno y treiliais bron i 25 arbennig iawn. Ar ôl 46 mlynedd di-dor ym myd addysg, bu mi ymddeol yn 2021. Fe'i teimlo'n hun fraint o fod wedi cyfarfod a chydweithio a nifer fawr o staff ymroddedig, rhieni cefnogol, a dod i adnabod miloedd o blant yn ystod fy ngyrfa hirfaith. Mae honno'n anrhydedd y byddaf yn eithryssori am weddill fy oes. 19 mis wedi i mi ymddeol, cefais ddiagnosis o gancr y fron, am lloriodd yn llwyr. Yn dilyn 19 mis o driniaeth eger wedyn, rwy'n falch o gael deud fy mod wedi ailafel mewn bywyd a chadw fy hun yn brysur eto erbyn hyn. Yn ystod y cyfnod anodd hwnnw, nes i rioed ofyn, pam fi? Pam ddim fi? O brofiad, dydy'r cyfan ddim trosodd chwaith pan genir y gloch ar derfyn y driniaeth. Rwy'n ymhyfrydu yn y bywyd Cymraeg a Chymreig eto, ac yn cyfrannu hyd eithaf fy ngallu tuag ato. Megis bod yn flaenores yn y capel, yn un o olygyddion y papur bro lleol, a'i ddosbarthu'n fusol, yn cynnal gwasanaethau mewn mannau o addoldau bron bob sul, ac yn cael pleser o wneud hynny. Ymhlith fy niddordebau, mae darllen, teithio, gwaith llaw megis gwau a thyfu blodau, pan caf amser i wneud hynny. Dwi wedi ymddiddori yn y byd llefaru ers i mi ennill yn Eisteddfod Cylch yr Urdd ar fy nghynnig cyntaf mewn cystadleuaeth dan 8 oed, am adrodd y llyffant bach di. Mi fydda i'n dragwyddol ddiolchgar i'r llyffant bach hwnnw, can mod i wedi cael llawer o fwynhad yn hyfforddi
a beirniadu cannoedd o blant a phobl ifanc ers bron i 100 mlynedd bellach. Mae'n bleser cael bod yn llywydd Rhanbarth Glyn Maelor am y 2 flynedd yma, a hynny am yr eildro mewn 10 mlynedd ar hugain. Mi gawson amser prysur iawn fel Rhanbarth yn ddiweddar yn arwain at yr Eisteddfod Genedlaethol yn yr Wrecsam. Ac yn ystod y wythnos ei hun, cefais foddhad o gyfarwyddo cyflwyniad y Rhanbarth, sef fflamau'r ffin ar ddydd Mercher yr Wyl. Teimlais falchder o weld y 75 aelod o'r gwahanol ganghennau fi'n cymryd rhan. Roedden nhw'n mwynhau ac yn ymyfrydu mewn gwael gwneud hynny. Bu'n wythnos i'w chofio i ni yn y Rhanbarth yn sicr, a phawb ddaeth i'n pabell ar y maes yn dotio at yr arddangosfeydd a gafwyd ynddi. Mae'n rhoi pleser mawr i mi o gael cydweithio ar 12 cangen o fewn y Rhanbarth Glyn Maelor. Rydw i'n bersonol yn aelod yng nghangen Gwyddelwern. Ac mai bychan yw nifer ein haelodau, rydyn ni'n benderfynol o ddal ati, a chawn gyfarfodydd diddorol ac amrywiol yn fusol. Ar hyn o bryd, fi ydy trysorydd y gangen. Rwy'n falch iawn o fod yn un o'r mwy na 5,000 o aelodau o Ferched y Wawr drwy'r wlad, sydd wedi ac sy'n parhau i gyfrannu mor helaeth at barhad yr iaith Gymraeg, a'n galluogi i'w defnyddio gyda balchder. Amlaen â ni gyd aelodau annwyl yn hyderus i'r dyfodol.